Yang sekolah lulus, indak sekolah lulus. Lalai datang sekolah lulus jo. Pamaleh datang lulus jo. Gilo-gilo alang lulus jo. Sabana-sabana gilo lulus jo, Pak. Ndak datang-datang sekolah lah 3 tahun, 4 tahun, hanyo nak cari karajo. Ah, kato urang minimarket, boleh kerja, ndak apa-apa, ijazahnya mana? Ikut ujian paket, lulus jo. Padahal salamo ko sekolah indak, apo indak lah, Pak. Ah, itulah negara awak. Ko ayah-ayah ambo, ko amak-amak ambo, uda-uda ambo dulu jadi baco. Kalau ndak pandai tulis baca, tinggal. Ndak pada punya moral, punya etika, tinggal. Itu dulu, walaupun matematikanya hebat, walaupun IPS-nya hebat, biologinya mantap, kesehatannya mantap, yang namanya olahraganya bagus, keseniannya bagus, tapi akhlaknya merah, ndak lulus, Pak. Tu kita dulu betul apa tidak? Mako amak-amak dan ayah-ayah, inyiak-inyiak ambo ko, kalau berhitung, ndak ado batuli doh, Pak. Ndak ado batuli doh, Pak Imam. Ha, ciek tali, ko bara bareknyo? 7 kilo satangah. Bara sakilo? Ciek tali. Ko bara ko? 2 ringgit satangah. Ko bara ko? Ah, bara pitinyo? 7,5 ringgit. Ndak ado batuli ciek alah nyo doh, Pak. Tu hebatnyo utak-utak ayah-ayah amak awak dulu. Kalau anak-anak kini sagalo nak batakan, Pak. Diambiak tu, "Ah, tolong Mama ya." "Tu apa, Mama?" "Ini ya banyak kali mau dihitung nah." Ah, diambiak dinyo kalkulator itu ditakan.